ahok lo pini jadi tum la sosial media long lasu pocet hang mate lasu alang li jaga thar mate non NPK lik alang li SPL sipen kandidat lo lasi alang li pan lasu nomination ki pi alu lo alang li cor abang onjili ing tiga thar pus ke tok pus ku lasi lasu apu thak abang ahok lo media along pe mate KSA tum ta hak piklang lo si protes lo lasi lasu apu thak bang ni tum rong ra kan lo kismana asong tu dalam hoi man ang pilo lasu apu thak bang ke ing sai nai lapen arjuwek ni position dalam hoi dolo lapen si aku isi bang ke lalo kedam tang MLA barim mate non kiwai bang lo peron sang ho kai pen ta dalam ki klang lo masu sta klang det pen pista karbia khai ajutang long bangke itu nimra kom long bangke itu bangke kuri siang bangke cetok long le alam sipu kasur aprang ari chuhula sta pininga bangke alang li muson ke phaila long alang li chor amar sadak klang dak pusai alam pi klang pe sosial media long tapenan cithan lo ma cepek klang lo lasu pathak ban sini tumhan long ta rong rak lo anam pharwa long lam hoi nang PC ni tum alang phan hang nang ko pen penak lo ni tum ke hang ni bangke lasi karbeng lo angkang kidu organization kidu an phanta lasi isi pacetak bangke penak lo ni tum ke hang lasi lason arot mate lason itum karbia khaya long bangke hingno oke aprang pen ta tum thanong tang lo ba chingwai long tang lo lasi aku alang li tok tu woi phet ajo ni sini tum hang ik lo kenap lo da ka song du tum na ko sor bang lam hoi pi bangke sta penap lang pohela bangke sta rasona itum karbi homas mate karbi society itum ajutang lo bangke itum ke chokchi po ajo ni lo nun itum kang idang bang ta la bangke athema alang li ke hok bang khai si achor ke lake chini hu sta kupina das le tok thurong puson de cho kupine bora le tok rong de cho sta no bang ke tiga thar ko bang ke apenan ta tiga thar be ke masi achor bang tiga thar bang ke tok cuma karbe khai ajutang lo make ko bang aprang kan la so kapis apirot bangali aprang dam kalitang lo ram sirong hang alang li apirot pusipu lasi laso ke tok tang aludune bene la bang ke ni tamang non ba ke sini ndelang la bang ke